A very good morning to you all. My name is Adam Ant, and on behalf of the entire crew, welcome aboard the British Airways flight to London City. A year has passed, yet it feels like a flight. Moments stitched together in morning and night. From boarding smells to goodbyes on land, the sky became home, horizon so grand. Dzinēja dziesma kā mūzika skan, tūkstošiem stundu ir izritējis gan. Caur sauli, caur vētrām es drosmīgi eju, un mieru un spēku es debesīs smeļu. Strange became stories at 30,000 feet, cultures and kindness in such soul I meet. The world spread open, wide and true, every journey a gift, every dawn something new. Gads virs nākotnes, cik pateicībā deg, par sapni, kas īstenots atbildes meļ. Un čukstu vēl tagad ar ticību brīvu, šeit debesīs izvēlējos dzīvot un lidot dzīvi. Zeme elpo, saule smējas, māra klusi mūs sargā. Dzīvs ir laiks, dzīvs ir gars un